La noche había caído sobre la ciudad con una tristeza silenciosa. Las calles estaban casi vacías, cubiertas por un manto de lluvia constante que caía desde hacía horas, como si el cielo también llorara por algo que nadie podía explicar. Bajo una farola parpadeante, una parada de autobús solitaria se alzaba como un refugio olvidado, una pequeña isla de luz entre la oscuridad. El agua se acumulaba en los charcos, reflejando los colores fríos de los anuncios lejanos y los faros de los coches que pasaban sin detenerse. Cada vehículo dejaba tras de sí un eco breve, una ráfaga de viento y agua, y luego el silencio regresaba. Sentada en el banco metálico, una joven sin hogar abrazaba una mochila vieja, descolorida, casi tan gastada como su abrigo. Sus dedos estaban entumecidos, su cabello húmedo se pegaba a su rostro, y sus ojos, perdidos en algún punto del asfalto, parecían mirar sin realmente ver. De vez en cuando se estremecía por el frío, pero no hacía nada por cubrirse más, solo apretaba la mochila contra su pecho, como si en su interior guardara lo último que le quedaba del mundo. A su alrededor, el agua goteaba del techo de la parada con un ritmo monótono, casi hipnótico. El viento traía consigo el olor del asfalto mojado, el sonido lejano de un tren, el murmullo de una ciudad que seguía viva, pero no para ella. En su mente, el tiempo se había detenido hacía mucho. No había casa, no había familia, no había nadie que esperara su regreso. Todo lo que tenía era una noche más en la calle y la promesa incierta de un amanecer igual de frío. Narrador, voz suave, melancólica. A veces el mundo sigue corriendo, mientras algunos solo tratan de sobrevivir. Un autobús se aproximó, rompiendo el silencio con su rugido. Las luces iluminaron el rostro cansado de la joven, y por un momento, una chispa de esperanza brilló en sus ojos. Pero el vehículo pasó de largo, sin detenerse. Solo el viento y la lluvia respondieron a su mirada. Bajó la cabeza lentamente y murmuró para sí misma, apenas audible bajo el ruido de la tormenta: joven, susurrando, ni siquiera miran, ni siquiera existo. Sus palabras se perdieron entre las gotas. Se frotó las manos tratando de calentarlas, mientras sus labios temblaban de cansancio y hambre. Se encogió un poco más, deseando desaparecer. Fue entonces cuando escuchó algo diferente, el sonido de pasos pequeños, ligeros, acercándose a través del agua. Alzó la vista con lentitud, con desconfianza, y vio una figura diminuta caminando bajo un paraguas rosa. Era una niña, de unos 8 años, vestida con uniforme escolar, con medias empapadas y una mochila en la espalda. Caminaba con cuidado, esquivando los charcos, hasta detenerse frente a la parada. La farola iluminó su rostro curioso y sincero. La joven la observó con sorpresa, incapaz de entender por qué una niña estaría allí, sola, a esa hora y bajo la lluvia. La niña inclinó un poco la cabeza, estudiándola, sin miedo, sin juicio, solo con la inocencia de quien aún no ha aprendido a apartar la mirada del dolor ajeno. Niña, ¿tienes frío? La voz sonó limpia, dulce, como una chispa en medio de tanta oscuridad. Joven, sorprendida, en voz baja un poco, pero ya me acostumbré. La niña pareció pensarlo un momento. Luego, sin decir más, abrió su lonchera y sacó una galleta envuelta en papel. La sostuvo frente a la joven con una sonrisa tímida, casi maternal. Niña, toma, mi mamá siempre dice que nadie debe comer solo. La joven la miró, incrédula. Dudó en aceptar, pero los ojos de la niña no conocían rechazo ni lástima, solo bondad. Finalmente, extendió la mano temblorosa y tomó la galleta. Su voz se quebró al agradecer. Joven, conmovida, gracias. Mientras comía despacio, con lágrimas mezclándose con la lluvia, sintió algo que no había sentido en mucho tiempo: calor. No físico, sino humano. Algo invisible, pequeño, pero inmenso al mismo tiempo. La lluvia seguía cayendo, pero por primera vez en esa noche interminable, no se sentía completamente sola. La lluvia no cesaba. Caía más fuerte, golpeando el techo metálico de la parada como si el cielo descargara toda su tristeza en ese rincón olvidado de la ciudad. Las gotas rebotaban en el suelo y formaban pequeños ríos que corrían entre los pies de la joven y la niña. Ambas permanecían allí, refugiadas bajo el mismo techo, compartiendo el mismo silencio que,
poco a poco, se convertía en una forma de compañía. La niña balanceaba las piernas, con el paraguas cerrado apoyado a su lado, mientras la joven sostenía la galleta que aún no terminaba, como si no quisiera que ese pequeño gesto de bondad se acabara demasiado pronto. El viento soplaba con fuerza, trayendo un frío que se colaba por la ropa mojada y helaba los huesos, pero ninguna de las dos parecía querer moverse. Era como si ese instante, por más insignificante que pareciera, tuviera algo que las unía de manera invisible. El perro callejero que merodeaba cerca se acercó despacio, olfateando el aire antes de acurrucarse junto al banco, buscando calor. La niña lo miró con ternura y luego volvió la vista a la joven. Niña, ¿dónde vives? Su voz rompió el sonido de la lluvia como un hilo de luz en la penumbra. La joven dudó antes de responder. Bajó la mirada hacia el suelo, observando cómo el agua formaba remolinos sobre el asfalto, y exhaló un suspiro que parecía contener años de cansancio. Joven, con voz apagada, no tengo casa, duermo donde me deja la lluvia. La niña la observó sin sorpresa, solo con una profunda curiosidad infantil que no conocía prejuicios. Ladeó la cabeza, pensativa, como si procesara esas palabras lentamente. Luego, tras un momento de silencio, respondió con serenidad: Niña, entonces somos parecidas. La joven levantó la vista, desconcertada. Sus cejas se fruncieron y su expresión se endureció por un instante, no entendiendo qué quería decir aquella pequeña, joven, confundida. Parecidas, ¿por qué dices eso? La niña se quedó mirando la lluvia frente a ellas, como si hablara más con el agua que con la persona a su lado. Su voz se volvió más suave, más frágil. Niña, en voz baja, tú no tienes casa, y yo no tengo mamá. La frase cayó como un trueno en medio del silencio. La joven se quedó inmóvil, con la boca entreabierta, sin saber qué decir. En su rostro apareció algo entre sorpresa y compasión, una emoción tan profunda que no cabía en palabras.